Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 6, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng do awknak ah camp suahsan ih tlansuak Kawl ralhrang pawl cu India ralkap in an rak rawn. Thantlang peng ah nupinu pakhat in faphir pathum a hring ih vanduaithlak takin an pali in an thi. Namunta khua do awknak ah battalion hotu le Meitei tapung ralbawi telin minung pakua an thi. Ralhrang pasarih an thi ih meithal zun hnih an lawng ngah. AA in ralbawipi telin ralhrang 17 an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Falam peng do awknak ah camp suahsan ih tlansuak Kawl ralhrang pawl cu India ralkap in an rak rawn. Chin ramkulh Falam peng do awknak rak fehpi lai ah camp suahsan ih tlansuak Kawl ralhrang pawl cu India ralkap Assam Rifle pawl in an rak rawn suak, tiah MDSI in mani September ni 5 ah thu an suah. Falam peng Tibual camp cu CNDF ralṭha pawl in 2023 November ni 15 ih an rak laksak lai ah camp suahsan ih tlansuak Kawl ralhrang pawl cu Assam Rifle pawl in an rak rawn suak. CNDF ralṭha pawl in nehsawh tuk ih an do thei ruangah Tibual camp ih um Khamaya 269 battalion ih Major Caw Zia Ling kaihhruaimi Kawl ralhrang minung 29 pawl cu 2023 November ni 15 ah India ramri ah an tlan ih Mizoram Vaphai ih um number 42 Assam Rifle Battalion in an rak rawn suak. Cutawk ihsin India ramri kil palik pawl in helicopter in ralhrang pawl an phur ih India Myanmar ramri Moreh khuapi um number 5 Assam Rifle Battalion ah an rawn kuat. Number 5 Assam Rifle Battalion hotu Rahul James in cuih ralhrang pawl cu Kali Dakasa ih Colonel Ngingi Ṭin kut sungah 2023 November ni 19 ah a rak hlan sawng a si. India ralkap Assam Rifle pawl hin Chin ramkulh sung ihsin ral sung ih tlansuak Kawl ralhrang pawl cu an rak rawn suak ih helicopter thawn an rak kuat tlung sal a si, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Thantlang peng ah nupinu pakhat in faphir pathum a hring ih vanduaithlak takin an pali in an thi. Chin ramkulh Thantlang khuapi ih do awknak ruangah Thantlang peng Hriphi khua lam ih raltlan nu Mang Ṭha Par kum 26 cu September ni 4 zan ah khan faphir pathum a hring ih vanduaithlak takin amah nu bik le a fapa pathum an zaten an thi, tiah tuamhlawmtu pawl in an sim. Nunnak liamtu nu Mang Ṭha Par kum 26 cu Thantlang peng Lungding khuami a si ih Hriphi khuapa thawn nei aw in tu ah Hriphi khua ah raltlan in an um. A fapa pathum lak ihsin pahnih cu a nu a thih hnu rei lo te ah an thi ve ih a dang pakhat cu a nu ih ruak vuinak program an hman lai ah a thaw rak cem. An zaten kuang khat ah an ret ih hmun khat te ah an phum, tiah khuami pawl in an sim. Nu Mang Ṭha Par hin a pasal le a fanute pakhat a fehsan. Ralhrang in rampi thuneihnak an lon hlan ahcun Thantlang khuapi bazar veng ah an um ih Thantlang khuapi sung do awknak ruangah a pasal khua Hriphi ah raltlan in an um. Tantami pasal fa nau, nu le pa, sung le khat, u le nau nan zaten Pathian in lo hnem cio hram seh. Namunta khua do awknak ah battalion hotu le Meitei tapung ralbawi telin minung pakua an thi. Sakai ramṭhen Tamu peng Namunta khua kiang do awknak sosang ah Kawl ralhrang lam ihsin battalion hotu le Meitei tapung ralbawi telin minung pakua an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Vanzam kah bomnak hmang ih dungsip ṭul khop in do awknak sosang ih Namunta khua cu mipi ralkap pawl in an control thei ringring lai, tiah hmunram um thuthang hram in a sim. Namunta khua kan la ding tiin hrausuang ih hmunram rak nortu Kawl ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an rak nuai ciamco ih battalion hotu le Meitei tapung ralbawi pakhat do awknak ah an thi. Hriamhma ngah pawl zawn in vanzam kah bomnak thawn dung an sip thluh. India cozah dotu Meitei tapung pawl cu India Myanmar ramri hmun ṭhenkhat ah bukhuar in an um ih pawlkom ṭhenkhat pawl cu Kawl ralhrang hnuai ah cangvaihnak nei in an um. India Myanmar ramri ih bukhuartu Meitei tapung pawl cu United National Liberation Front, People Revolutionary Party of Kangleipak, People Liberation Army, Kangleipak Communist Party telin pawlkom 10 lenglo an um. Cu pawl lak ihsin zo pawl in ralhrang an bawm ti cu felfai in thei a si lo. Mipi ralkap control mi Namunta khua cu Kali Tamu lamzin ah a um ih Tamu khuapi thawn peng 12 hrawng a si. Tamu peng ah hin Panta khua le Minta khua hlei ah hmun thum ah ralkap kawngsil in hngetkhoh tukin ṭanhmun an khuar ih Panta khua hi an hmunpi bik ah an hmang. Ralkap kawngsil cun Namunta khua langah tengteng dingin hmunram an nor rero ih thazaang tam tuk hmangin mipi ralkap pawl cu an do rero a si. Kan dung August thla thawk lam khalah nasa ten an kap aw zo. Namunta khua cu Khalaya 228 le Pitusit cawrawi mipum 80 hrawng in August ni 5 ihsin hmunram an normi a si ih Tamu pengkulh PDF, Mawlai pengkulh PDF, Kali pengkulh PDF, KNA-B, NLA le CNA ṭangrual pawl in an rak do khawmmi a si, tiah NUG cozah humhimnak zung hnuai ih a hmat ṭit set dih ta in thu an suah. Hi ṭum khalah nasa ten an kap aw ih tuiṭum vek thotho in ralkap kawngsil ih vanzam kah bomnak thawn dung an sipkir thluh sal. Hi ṭum ah ralkap kawngsil in vanzam in Namunta khua biakinn bom an thlak ih thihcil drone pawl khal an rak hmang. Cuih do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin mithi ruak paruk, meithal zun kua le cerek ṭhenkhat an long ngah ih hriamhma ngah 20 lenglo an um. Mipi ralkap ṭangrual lam ihsi khalin paralṭha minung panga in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan ve ih meithal zun thum an sung, tiah a hmat ṭit set dih ta in an thusuahmi sungah an tarlang. September ni 4 zan khalah ralkap kawngsil in vanzam kah bomnak thawn dung an sip lai ah jet fighter in bom veihnih an thlak vekin zanṭim hnu khalah Y-12 vanzam in bom an thlak bet. Asinain mipi ralkap pawl cu an zaten an him thluh, tiah thuthang hram cun a sim. Ralhrang pasarih an thi ih meithal zun hnih an long ngah. Paku ramṭhen Ngiaungli pin Madrau Suicin lamzin ah tangka khong ih puarthau Kawl ralhrang check gate cu mipi ralkap pawl in an va kap ih ralhrang pahnih an thih tlunah meithal zun hnih an long ngah, tiah Fire Dragon PDF ṭuanvo neitu in a sim. Mani September ni 5 zinglam nazi 6 hrawngah Ngiaungli pin Madrau Suicin lamzin ah check gate tuah in tangka khong ih puarthau Kawl ralhrang mipum 20 rual cu mipi ralkap pawl in an va kap. Kawl ralhrang pahnih an thi ih meithal zun hnih an long ngah. Do awknak suah lai ah Ngiaungli pin khuapi ih Khamaya 20 battalion ihsin Kawl ralhrang pawl in hriamhreipi hmangin an rak kah bawm rero nain mipi ralkap pawl cu thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Kawl ralhrang kut sung ihsin MA1 meithal zun khat, MA2 meithal zun khat, cerek 180, cerek bawm panga le inaka bawm pahnih an long ngah. Hi hmun ah camp nei ih um an si lo, an tangka khonnak check gate men a si. Sun ah tangka an khong ih zan ah an tlung sal ṭheu. Kan va kah lai ah minung 20 hrawng an si, tiah PDF hotupa cun a sim. Tanintai ramṭhen Ziphiu peng Seingsu khua ihsi ra pawk hmunram nor ralhrang pawl khal lamzin ah an rak kap ih minung panga an thi, tiah Kanpauh PDF ṭuanvo neitu in a sim. August ni 29 zinglam nazi 9 le minit 30 hrawngah khan Ziphiu peng Seingsu khua ihsi ra pawk hmunram nor ralhrang pawl le duty vak mipi ralkap pawl an tong aw ih do awknak a suak. Kap hnih kah awknak minit 30 hrawng an rei ih Kawl ralhrang lam ihsin minung panga an thi. Mipi ralkap lam khalah paralṭha pakhat in hriamhma a ngah ve. Cutin an do awk hnu ihsin Kawl ralhrang pawl cun puaifai bunmi mawtaw pahnih thawn thazaang an bet aw ih Seingsu khua le Ṭawngzin inn khua an luhcilh ih inn pawl nawk kang in mipi neihmi thilri pawl khal mawtaw in an laksak. Cuih ralhrang pawl cun Ṭawngzin inn khua ihsin rasin va latu raltlanmi pahnih khal tuksumza in an rak that. Hitivekin Kawl ralhrang pawl in khua an luhcilh ruangah tutiang Ṭawngzin inn, Phachawng le Seingsu khuami pawl cu hramlak ah raltlan in an um ringring lai. Kan dung August ni 28 khalah Ziphiu peng Seingsu khua kiangah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl le mipi ralkap pawl an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 34 an thih tlunah hriamhma ngah minung 10 an um, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Dona Kulamṭhi KBDF, Dona Battalion, Company 6, Company 7 LPF, Bat 2 Army, Ziphiu peng Pakapha, Red Dragon Guerrilla Force, DDPDF, RMA, KNLA Brigade 6 Battalion 27 le an ṭuanpi pawl in ṭangkhawm ih an rak domi a si. AA in ralbawipi telin ralhrang 17 an kai. Makui ramṭhen Ngaphe peng Sunṭet khua kiangah hmunram nor ralhrang pawl an rak kap ih ralhrang tampi an thi. Kawl ralhrang kut sung ihsin ralthuam tampi le mithi ruak pawl an lo ngah, tiah AA in thu an suah. Ralkap Kawngsil ih Sakakha 17 hnuai ih um Khamaya 574 Battalion le Battalion 944 Komo in hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu September ni 4 sun ah khan Ngaphe peng Sunṭet khua kiangah AA ṭangrual pawl thawn an kap aw ih nazi 2 lenglo sung do awknak a suak. Do awknak an ṭheh in hmunram nor ralhrang pawl cu ralthuam hriamhrei, ralkap thilri, mithi ruang le an bek pawl tan in dung an sip thluh. Ralkap Kawngsil cun Sakakha 17 lawng si loin Sakakha 14 ih battalion pawl ah lo thei lo ih an kaihmi ralkap mithar pawl hmangin Rakhine ramkulh le Paku ramṭhen ri tawknak ah mipum 1500 lenglo an rak kuat bet ih cawl lo rori in hmunram an nor rero ruangah Paku ramṭhen le Rakhine ramkulh ri tawknak hmun ṭhenkhat pawl ah do awknak nasa tein a suak. Makui ramṭhen sung operation fehpitu Division 99 hnuai ih ralhrang pawl cu ralkap thleng aw dingin Khamaya 109 Battalion ih vong tlung men rori khal an padan operation ah nehnak an co ti zawngin party pawl thawn an rak hmuahter ciamco ih ralkap kawngsil in an sunnak pawl thuhlo an tum a si. Himi Division 99 hnuai ih Khamaya 992 Battalion ihsin Biuha hmu Lieutenant Colonel Caw Caw Tet khal Makui ramṭhen Kuksiyu hmunram do awknak pawl ah 2025 February ni 4 zan nazi 8 hrawngah a kut hnuai minung 17 pawl thawn nung in an kai ngah thei. Ralkap kawngsil cun Shan ramkulh saklam ih an sun zomi kem pawl lakir sal thei ding ih hmunram nornak telin Myanmar ram sung hmun ṭhenkhat pawl ah nehnak an ngahmi cu an suang aw zet ih nehnak cotu ralhrang pawl thawn an kom awktermi battalion le hmunram nor ralhrang pawl khal AA thawn an do awknak hmun pawl ah raldo bawm dingin an rak kuat. Cuang pawl khal in AA pawl an neh cuang lo ih lusam mang loin an tlansia thluh men. An rualpi mithi ruang pawl khal la ta loin an tlansan thluh men. Ralkap kawngsil cun ramsung hmun tinkim ih um beidong in raldo paih nawn lo ih tlansuah lawnglawng a tumtu an ralkap pawl le lo thei lo ih an kaihmi ralkap mithar pawl cu cawkphur sal thei dingin vanzam kah bomnak, raldonak lawngpi, drone cangkang tuk pawl le thazaang tam tuk hmangin March thathawk lam ihsin operation an fehpi ciamco, tiah AA cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.